Phuloni constituency lapen Langpher constituency angkang school kanghap mate vacation kepisi ke-ong. Ingdeng 46 All Assam Inter District Open Chess Championship 2023 ajaimek Dongkamukam along kebipon. Deithor Rongbonghat atovar kaselam ponji aphan Roton Ingti pen pachini. ABVP pen HSLC pen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho. KRAA pen workshop padopon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon-iktha. Kecharli anat ansose paphrangji pute kethan lapen kecharlidun atum pasikpon nangji anlote paphrangdunpo. Kedamtang achiklo 30, 6, 2023 arni School Inspector pen kepangdakpon jakong achiklo class 6 lapen class 10 an summer vacation piponpe athe HSLC asatlang ansose paphrangdun nangji pu kematha pen ajok extra class hanpon nangji bonta pini niphai 4, 7, 2023 arni anta Phuloni School, Tarabasa School, Bokolia High School along Birta Live pherangke pen kahumripon atengke kangpupon ihum school ta theklongle. Kecharli atum vangvedet pusitame thanbang atum kevang pen sai hem chedo pen kecharli osomar atum aphansi inghong dingsi do nangji. Bonta non abangke kecharli atum vangve puvoiphit ta than abang atum anta chevangvesi thekponlong. Phuloni pen Birta Live apherangke Pinchong Rongpi report. Vera do-an aphan pini nelitum lapusonsi Phuloni ahavar pen nanghumribom vangbomsi Phuloni, Tarabasa, Karkok lapusonsi non nelitum non dak kedo lake Bokolia High School alongsi dolo. Lapusonsi kedamtang arni pen School Inspector pen labangso alamtoi piponlo. Labangso alamtoi pi ke summer vacation labangso kangkirponpedetji aphansi lo thanbang atum aphan labangso alamtoi piponlo. Bonta nelitum pini apor thekponlong, labangso apor theklongpon lake nelitum school tin nanghumribom vangbomsi elongnat school tame lo thanbang atum student aphan lo kethanpon thekponlongle. Lapusonsi nelitum non ladak kedo Bokolia High School alongsi dolo. Ladak tame nelitum thekponlong, student ta ave lapen lo thanbang atum ta ave. Lapusonsi nelitum labangso alamtoi keto School Inspector pen labangso alamtoi pitangdet aphi tame lo thanbang atum pi apotsi labangso alamtoi arjujedet ma. Nelitum labangso alam nelitum lo thanbang atum aphan arjupon-iktung. Lasonlo putangte School Inspector alamtoi tame alanglitum kepatepek asonsi manpondetlo. Lasi labangso alamtoi pi apotsi kepiponlo ma pute kedamtang ahut HSLC exam labangso asatlang la-an keme parpikpedet ajoksi lo kethan kepasik muchotji aphansi labangso alamtoi piponlo. Bonta me lo thanbang atum pen labangso lo than Nijang Karbi Anglong keparlo Dongkamukam Town Auditorium Hall along ingdeng 46 All Assam Inter District Open Chess Championship 2023 ajaimek kebipon along district 12 abangphu bangphi atum chetongdun. West Karbi Anglong District Chess Association atum pen patirpiponsi Dongkamukam Auditorium Hall along All Assam Inter District Open Chess Championship kechepatepon along 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron manpeng alohi sarpo aman pen chetongdun. All Assam Inter District Chess Association amaiphu Kandarpa Kalita, Ronjit Ronghang, maiphu West Karbi Anglong District Chess Association, Pradip Terang, konchunbang West Karbi Anglong District Chess Association atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso ajaimek pini kechengsi arni lapen pini pen niphai 8 ansi chess kepathu chepate angdung kitiponji pusi pherangke athengno ningjepon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar lapen alanglilong kacherapdun Budhbar Bey report. Alamthe abangke nang putino ingdeng 46 All Assam mane Open Chess Championship 2023 labangke West Karbi Anglong dak Dongkamukam alongsi bilo, lapen laso abangke kacherap abangke West Karbi Anglong Sport Association lapen West Karbi Anglong Chess Association latum cherap pensi lapen All Assam Chess Association atum cherap pensi pini ladak abangke kepathu ponji aphan pini chengponlo. Lapen labangke nelitum ahin pen chorolo lapen ning kangsam pen dengponlo. Lale All Assam a-basis ason ladak Dongkamukam along ason West Karbi Anglong ason nangbilongpo abangke. Lasi kamatha kevan atum aphanta chorolo lapen Dak kechun abangke, dak ke aron ateng kadokave ateng pensi dak ke pathu ponpo. Padu abangke hiri lo lapen kadokave abangke cherap chiri. Lapen kadokave abangke dak ke kacherap chiri pensi kadokave abangke neli ahin pen kechun ponlo. Ate jan bosu laso State Association kevang atum abangphu atum an aphan ta mesen pen dak kapedo kapethak kapecho kapejun kadokave kapathu along abang ta mesen pen kapecho pedo pejun aphansi neli ahin pen chun ponlo. আমাৰ আনন্দৰ দিন, বিশেষকৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আজি ইয়াত এই ডকামকাত যিটো খেলখন আমাৰ আৰম্ভ হৈছে, 23 আমাৰ যি চেম্পিয়নশ্বিপ, আমাৰ নৰ্থ ইষ্ট, আমাৰ All Assam Inter District Chess Championship open খেলখন এইখন আমাৰ ইয়াত সঁচাকৈয়ে বহু খেলুৱৈ, প্ৰায় 100 খেলুৱৈৰ ওপৰত ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছে। গোটেই অসমৰ প্ৰতিখন জিলাৰ পৰা চিলেকশ্যন পোৱা খেলুৱৈসকল ইয়ালৈকে আহিছে আৰু এই খেলখন খুব উন্নত মানৰ খেল হ'ব, আমি আশাবাদী। আৰু আমি সদৌ অসম দবা সন্থাৰ তৰফৰ পৰা সকলো খেলুৱৈ, অভিভাৱকসকলক আৰু আমাৰ ইয়াৰ যি অৰ্গেনাইজাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন আৰু আমাৰ চেছ এছ'চিয়েশ্যন পশ্চিম কাৰ্বি আংলং, তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তেওঁলোকে সুন্দৰকৈ খেলখন অৰ্গেনাইজ কৰিছে। আৰু আমাৰ এটা ভাল খবৰ এইটোৱেই যে আমাৰ অল আছাম চেছ এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা আমি এই খেলৰ উন্নত মানদণ্ড কৰিবৰ কাৰণে আমি যথেষ্ট প্ৰচেষ্টা লৈছোঁ। আজি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ দৰে এটা পিছপৰা অঞ্চলত এই সুন্দৰকৈ সুন্দৰ অডিটৰিয়াম ইয়াত ইতিমধ্যে নিৰ্মাণ কৰি উলিয়াইছে আৰু এই অডিটৰিয়াম হলত আজি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে এই চেছ খেল অনুষ্ঠিত হৈছে আৰু সেইকাৰণে আমি বিশেষকৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমাৰ ইয়াত কেনেকা সুবিধা অসুবিধা সেইটো আপোনাৰ লগত চাই চিতি কৰি পেলাই আমাক কেনেকা ভাল নে বেয়া নে আপোনাৰ লগতহে জানিব। কিন্তু আমি যিমান পৰাপক্ষ থকা মেলা ভাল কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টাটো কৰি আছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ, আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ সভাপতি আৰু সম্পাদক মহোদয়ক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেওঁলোকে ইমান ধুনীয়া খেল অৰ্গেনাইজ কৰিছে আৰু দবা খেলটো ডে বাই ডে প্ৰচাৰ হৈছে। চব জেগাত দবা খেলটো হ'ব লাগে, কিয়নো দবা খেল খেলিলে মানসিক বিকাশ ঘটে ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ। আৰু আমাৰ ইতিমধ্যে চাহিল দে, মায়ংক চক্ৰৱৰ্তী ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলৰ তেওঁলোকে খেলুৱৈ হৈছে। আৰু এনেকুৱা খেলবিলাক যদি এই অঞ্চলবিলাকত হয়, ইয়াৰ পৰাও ভৱিষ্যত দিনত আমি ইণ্টাৰনেশ্যনেল প্লেয়াৰ খেলি ওলাব আমি পাৰিম, আমি সক্ষম হ'ম। Duarbagori MAC constituency arlo Deithor pen Rongbonghat adak tovar kaheno thektik. Tovar kaheno ajok lo charli osomar kacheleng sungpiklo. Lasi laso tovar keselam ponserakji aphan abarim KAAC EM Roton Ingti pen choningri pon. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Ahokpet alam lo pute laso tovar ke kehingno nangji alam masi avelo. Athema aphrang ke ladak Deithor pen ha Sanglangkhat an sitame neli EM man mengko si kadokave MAC hisap ba deputy chairman kedo si lahai tovar anta bonai tanglo. La-anchot ta kali ilitum future aphan mo aphi akai aphan kemathasi central pen sitame NLCP arhoi pen neli kadokave pakka dolong anta bonai-etlo. Pakka dolong bonai-et aphi abangke tovar bonai abangke lake la-an kesung sedet nangji, kesung are nangji alam ave. Lapen non abang ning keduk nai abangke jitu kethek damlong ke jitu osomar atum school kedun lapen jitu keso un-e hala kechevan kedam aphan labangke ahokpet si ning duk alam lo. Osomar atum aphan arve kejang ahut gari kecheleng pen inghan alang karsi tekang. Lapen arni keso ahut aduk pen osomar atum aphan aduk kedo, halahai abangke osomar atum a-ok apran alam ta do. Lasi lahai theklong an pen sitame ning duklo, lasi un pulote lahai tovar abangke patang nangji pulo, halaso abangke Duarbagori alam chot kali. Neli nanglitum neliphan nangpahai ahut ke dak Deithor pen ha Sanglangkhat anta tovar lo. Lapen laho Chokihola pen pu jitu Silonijan pen Chokihola an tame hala pusitame 45,000 jitu 45 crores pen jitu tovar bonai aphan an sitame pi. Lasi kesung oji alam ke kalidet apotlo, office ta kosonsi lason pinchongdet abangke ahokpet si matha dam un-edetlo. Nong-e kesom maret le kam kechoi kali. Nelitum ke ladak model school pen danglok, model hospital pen danglok, la model college pen danglok, model girl hostel pen danglok, lahai tovar kebonai an tame Elong bak ta nong-e kesom ave. Office tame akam abang itum pachok-ik bomlo ke. Lasi enong aphan chepathe-detji aphan chot kali lahai ke. Lapen nong-e kesom pen political mileage ba advantage cho-en nangjipo aphan kali. Rat ahokpet akesung kopima lahai si lang cheklem nangji. Vothatlangso Semson Sing Ingti College along ABVP pen HSLC pen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho padopon. ABVP Assam Pradesh chunbang Simanta Baishya, Semson Sing Ingti College Principal Biswajit Roy, Baithalangso HS School Principal Dilip Duara atum chetongdun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Baithalangso খখৰদাৰা, ইয়াত যি ছেমছন ইংতি কলেজ আছে, এই মহাবিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰীসকলে, বিদ্যাৰ্থী পৰিষদে যিসকলে মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী সুখ্যাতিৰে উত্তীৰ্ণ হৈছে, সেইসকলক সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান ইয়াত আজি আয়োজন কৰা হৈছে। ইয়াত প্ৰায় 300 জন ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, কৃতী ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক সম্বৰ্ধনা জনোৱা হৈছে। সমাজৰ বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল, শিক্ষাগুৰুসকল আৰু এই মহাবিদ্যালয়ৰে অধ্যাপক, অধ্যাপিকাসকলো ইয়াত উপস্থিত আছিলে আৰু সমাজৰ বিভিন্নজনক লৈ আমি অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদে বৈঠালাংচ' খখৰদাৰা এই সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান আয়োজন কৰাৰ উপৰিও আমাৰ যে আগন্তুক 2023 আৰু 24 বৰ্ষৰ যি আমাৰ শাখা আছে, সেই শাখা সমিতিখনো গঠন কৰা হৈছে। গতিকে আপোনালোক সকলোকে লগতে অৱগত কৰিছোঁ যে অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদ বৰ্তমান 75 বছৰ বয়সত ভৰি দিবলৈ গৈ আছে। অহা 9 জুলাই তাৰিখে আমাৰ অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস। গতিকে তাৰ লগত সংগতি ৰাখি প্ৰত্যেক বছৰে আমাৰ সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে, সমগ্ৰ অসমতে প্ৰতিটো ইউনিটত এনেকুৱা সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানৰ আয়োজন কৰা হয়। West Karbi Anglong arlo Amtereng High School along Karbi Rong Asar Amei Chinthong Havar Amei pen Traditional Village Court aputhak patumi workshop padopon. Meiphu Khorsing Senar mei chariponsi Advocate Sarthe Ronghi, Jibon Bey, Rupon Timung atum chetongdun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Laso amei donang kau bang lalo, ala Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954. Laso rules ateng pen, non abangke Gazette Notification 2021 ningkan pilo. Laso pidet pen, laso ajakong ateng pen rong asar do-an atum laso ajakong achiharjak thekji aphan. Mate laso aron ateng pen rong asar, mate Traditional Village Court kechari thekji aphan. Laso aputhak rong asar atum mate Traditional Village Court atum ko-an ajakong doma, lapen de PPC klempon unjima, klempon un-e ma. Lahai kadokave alam alangtum pen kachethanji aphansi pini laso amei abang donang kau. Chinthong Karbi Rong Asar Havar Amei ahin pen kechengsi abangke nitang netum Chinthong Havar abang longphli kepathik do, chinthong abangke long alubui abangke chike damtang tarik 28 si dolo, lapen sarni song saksi sarni pathik thulo, tarik 2 abang dak Jaluk Langteng, lapen Bijikri, lapen dak Langang area, mane havar aphansi pathiklo, lasi pini dopon-iklo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.